Анас бину Маликин абурав асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицана, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: «Щив чи вугониги жинца рокъоса къватӀив вахъунеб мехалъ абун: Бисмиллагь, таваккалту гӀалаллагь, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Бисмиллагь, дун Аллагьасул цӀаралдалъун къватӀив вахъуна, Аллагь рехсеялдалъун кумек тӀалаб гьабун. Таваккалту гӀалаллагь, дица Аллагьасде таваккал тӀамула дир ишазулъ. Ва ла хӀавла, мунагьал гӀасилъаби тезе хӀал кӀоларо, ва ла къуввата, лъикӀлъи гьабизе къуватги гьечӀо, илла биллагь, Аллагьасул кумекалдалъун гурони». Малаикас гьесде абула: «Гьудита ва куфита ва вукъита». Гьудита, мун тӀовитӀана. Ай, Аллагьас мун тӀовитӀана кинаниги лъикӀлъиялде, Аллагьасул цӀаралдалъун мун къватӀив вахъиналъе гӀоло. Ва куфита, дуе гӀей гьабуна, ай, Аллагьас дур ишазул дуе гӀей гьабуна, Аллагьас тӀуразе тӀаде росана гьел. Ва вукъита, мунги цӀунана. Ай, Аллагьас цӀунана мун кинанигин квешлъиялдасан, дур тушбабазул квешлъиялдасанги. Гьесдасан шайтӀанги рикӀкӀалъулила. Цогидаб шайтӀаналъ гьеб шайтӀаналда абулила: «Кин дуе рес бегьулеб, кин дуда кӀолеб къосинавизе гьев чи, гӀодовегӀан гьавизеги гьев чи, жив тӀовитӀарав, жиндие гӀейги гьавурав, живги цӀунарав?» Гьаб нилъ жанир ругеб замана батӀи-батӀиял квешлъаби, квешал унтаби гӀемераб замана буго. Нилъ рокъоса къватӀир рахъунеб мехалъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъги рилълъун, нилъеца гьел рагӀаби абуни, хьул буго нилъ кинанигин квешлъабаздасан цӀунизе. Бисмиллагь, таваккалту гӀалаллагь, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь.